kali ini aku ada di rumah. Nah, kali ini gentengku roboh guys, tuh ketusuk. Ini genteng guys, ya guys, genteng dan aku tidur nih guys. Ini gentengnya gitu guys. Gentengnya ini namanya Superman Ranger guys, makanya dia bisa gitu. Itu apa ya? Ini video ini. Nah guys, yaudah aku mau kirimin fotonya dulu ya. Kalian lupa guys.